Tuzing Bawipa thangṭhatnak ah hlaremh dawh a kan sakpiakmi kan naule pahnih Tluang Za Hniam Sung le Billy cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hun chim ta ka duh. Billy hi keimah nakin aw ṭha deuh ko ti hi a ṭi ka piuh cang, ka confirm cang. A aw zong a sang deuh. Si, kan i lawm taktak ti kha kan fale kan naule nan pahnih cungah lunglawmhnak chim ta ka hun duh. Matthai thawngṭha dal 20 le dal 8 caang 16 in ka rel lai. Matthai a ngan 28 a hme 16 in ka rel lai. A zultu pahleikhat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimhmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti. Johan dal thum a hme 16, Johan a ngan pathum a hme 16. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunh te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Baptist Khrihfabu hi zei nih dah a muisam a langhter? Mirang holh cun what makes Baptist Baptist ti si. Ka van chim ṭhan lai. What makes Baptists Baptist timi biahalnak a um. Baptist Khrihfabu hi zei nih dah Baptist Khrihfabu sinak kha a langhter timi bia Baptist theologian tiah kan timi zong a si i historian pakhat zong a si. Everett C. Goodwin nih cucu a leh. Baptist Khrihfabu kan sinak cu a pakhatnak ah freedom a si a ti. Zalonnak a si a ti. Cun a pahnihnak ah Baptist Khrihfabu a sinak Baptist kan muisam a langhnak cu mission rianṭuannak a si ti. Cu a ṭialmi ca rel tikah hin Baptist Khrihfabu paohpaoh cu mission rian ṭuan awk ṭhalo in kan sining ah kan nunnak ah a rak um cang. Cu kan rianṭuannak kan sining cu bu dang Khrihfabu dangdang he tahchunh awk a ṭhat lomi tam a ṭhat lonak tampi a um. Baptist Khrihfabu kan si bantukin Baptist Khrihfabu nih Khrihfabu timi church timi zeitindah definition kan pek, kan lung a fiang kan pom timi le Anglican, Lutheran le Roman Catholic a dangdang Khrihfabu nih zeitindah church Khrihfabu timi hi an hmuh an pom timi hi aa khat cio lo. Cu aa khah lonak cu tipil Khrihfabu nih tlaihtleng kan ngeihmi chungah a pakhat aa telmi a zummi lawng tipil peknak, believers baptism, a zummi lawnglawng tipil kan peknak, tipil pek kan hmanmi, tipil kan pekmi hna nih hin kan Khrihfabu muisampi kha a dirter i a langhter ti si. Cucaah tipil in lai fate hlan bantuk a si ti lo, a tlawm bik nithum ka han cawnpiaknak a um. Nazi pahnih pahnih pin nazi paruk chung a si khawh chung in cawnpiaknak a um i cu hnu ahcun tukum zong keimah nih ka cawnpiak hna i ṭha tein ka hal hna. Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka bawi a si ti nan zum taktak maw? Nan zum lo a si ahcun tipil ing rih hlah u. Tipil hi tipil in hi nan nu le nan pa nih nan u nan nau hna nih an in fial ruangah tipil nan ing lai lo, in ding a si lo. Pathian le nanmah pumpak nan i tonnak, Pathian nan cohlannak, Thiang Thlarau nan cohlannak kha nan nunnak i nan langhtermi thil a si caah khatlei cun Khrihfabu hmai le Pathian hmai ah Jesuh Khrih khamhnak nan conak nan phuan ni nan langhter ni a si caah a biapi tuk. Kha nan phuanmi kha zungzal ca a si lai tiah ka naule zong ṭha tein ka cawnpiak hna. Hlan lio ahcun tipil innak kong ah phunphun cawnpiaknak a rak um caah Baptist Khrihfabu tipil innak tipil pekmi cu compei ti lio he aa lo tiah an rak kan nihsawh tawn, an rak kan tahchunh tawn. Khakha a si awk a si lo. Zeicah kannih cu dirhmun fek te a ngeimi kan si i kanmah le kan tlaihtleng te kha ṭha te a dirkamh i a kalpimi Khrihfabu kan si caah lungthawhnak men in kan i hruai lai lo, hruai phung si lo. Ningcang tein kan kal lai. Pathian na zumhnak hi na nunnak ah na langhter lai. Jeim nih a chim bantukin zumhnak cu tuahsernak ah langhter zungzal a hau. Cucaah cun tipil Khrihfabu kan dirhmun hi tipil Khrihfabu hruaitu pakhat, pastor pakhat, tipil Khrihfabu chungtel pakhat ka si hi kaa duh tuk, kaa uar tuk. Zeicaah tipil Khrihfabu kan kal ning hi a ṭha tuk tiah keimah nih cun ka hmuhmi a si. Cucaah Baptist Khrihfabu nih tipil Khrihfabu nih Khrihfabu timi church timi biafang hi khoika dah kan lak ti si ahcun Greek holh i ecclesia timi biafang in kan lak. Cu ecclesia timi cu ek and kalio timi holh fangfang nih fonh in an rak hmanmi a si i a sullam cu call out for, chosen for ti si. Pathian nih a hlei tein thimmi miphun cu thimmi cu thimmi thim lawng a si lo thil pakhat khat tuah dingah rian pakhat khat ṭuan dingah ṭuanvo khinh dingah thimmi Khrihfabu kan si. Cucaah cun tipil Khrihfabu nih Khrihfabu kan timi cu a place where believers are gathering. Zumtu hna Jesuh Khrih cu pumpak in ka khamhtu le ka bawi si ti a cohlangmi hna kan i pumhnak hmun a si caah hi kan i pumhnak a sunglawi tuk. Khrihfabu hi sullam pahnih a ngei. Visible church le invisible church timi a um. Visible hmuh khawhmi Khrihfabu cu nihin nanmah le kanmah hi kan si. Hmuh khawh lomi Khrihfabu cu ni nikhat i kan phak te ding Khrihfabu kha a si. Sihmanhsehlaw kan phak laimi, kan phak rih lomi Khrihfabu i a muisam, a image kan ti, a pungyai cu khoika dah a langh ti si ahcun nihin i nanmah kanmah kan nunnak ah hin a lang an ti. Cucaah Khrihfabu cu a ṭhu sawhsawhmi, a i sawhsawhmi a si awk a si lo. Zeicah a hlei tein kawhmi, auhmi Khrihfabu kan si caah Pathian nih hin nangmah hmang in keimah hmang in rian tampi ṭuan a duh. Zeidah kan ṭuan awk a si, zeidah kan tuah awk a si ti tu kha kan dihlak nih kan hngah i kan kawl i kan hlat awk tu kha a si. Baptist Khrihfabu hi zeitik in dah aa thawk timi biahalnak hi a um lengmang. A Khrihfabu ngaingai in Baptist nihin Khrihfa Baptist Khrihfabu nih kan cawlcangh ning kan kan dirhmun ngaingai zoh ahcun 1609 Holland ram ah John Smith le Thomas Helwey te i rak thawkmi Khrihfabu a si tiah official tein tayawun tein dotla tein cohlan a si. Asinain nihin ni i tipil Khrihfabu kan cawlcanghnak kan muisam hi zoh taktak ahcun tipil petu Johan nih Jordan tiva ah Jesuh Khrih tipil a rak peknak in aa thawk cang ti khawh a si. Biahlei kan pe a si ahcun Jesuh Khrih hi Baptist a si. Baptist Khrihfabu a si ti khawh a si. Cu ti khawhnak lam a um. Tipil petu Johan nih tipil a pek lai ah a chimmi cu nan sualnak kha i ngaichih u. Nan nunhlun kha kaltak u tiin tipilnak ing u. A pil man cu a theh sawsawh si lo, a toih toih sawh si lo. Jordan tiva bak ah tipil peknak kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih John the Baptist tipil petu Johan hmang in tipil a rak in tik le a inn hlan ah tipil petu Johan cawnpiaknak nan sualnak kha i ngaichih u, nan nunhlun kha kaltak u tipil rak ing timi bia kan zoh a si ahcun tipil Khrihfabu hi a rak thawktu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si ko tiah a cohlangmi zong historian maw tamaing tuanbia ṭialtu pawl kan pale tampi nih an zumh. Cu ka zawnte ah chim ka duhmi, char ka duhmi cu sual i ngaihchihnak kha a si. Pathian hmai ah na ka sual, ka tlamtling lo ti kan nun hlun, kan thil kan lungput ṭhalo vialte kha kaltak i a bing a bomi tlang vialte kha chim dih i ronhter i Jesuh sin kal i Jesuh sin a rami hnangamnak he nunnak thar derh ding kha Tipil petu Johan i cawnpiakmi le kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih a kan cawnpiakmi thil a si. 1500 le 1500 in 1560 karlak ah hin Pintit ram i a chuakmi Protestant theologian ti zong kan ti i the great preacher phungchim thiam taktak tiah an rak timi Baptist Khrihfabu lawng si lo Church of England timi England Khrihfabu pi tiang a rak hnintu a rak ṭhentu mi, mi, mipa cu John Calvin a si. John Calvin cu a phungchim le a catial le a cawlcangh ning zoh tikah vawleipi hi a hip dih. Nihin ni tiangah cu Calvin cawnpiaknak cu a zulmi tampi an um rih. Cu Calvin cawnpiaknak ruang ahcun Baptist Khrihfabu zong ṭhen hnih ah kan rak i ṭhen. A pakhatnak ah General Baptist tiah an i ti i a pahnihnak cu Particular Baptist tiah rak i ṭhen a si. Cu an i ṭhennak cu Calvin cawnpiaknak thil pakhat te ruang a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cung i a thih hi mi zapi ca a si lo. Thimmi miphun elected people a hlei in thimmi miphun ca lawngah Jesuh Khrih cu a thi timi Christ atonement Jesuh Khrih thihnak kongah Calvin cawnpiaknak a rak zulmi cu Particular Baptist tiah rak auh a si. General Baptist nih cun a si lo. Jesuh Khrih cu minak mirang misen kan dihlak caah a thi. A hlei in misual kan caah a thi. Vawlei cungah a dingmi hohmanh kan um lo. Pathian hmai ah kan ṭhatnak hi puan chitlek bantuk a si tiah Baibal nih a kan cawnpiak bantukin mitling lo lawng te kan si caah Jesuh Khrih vailam cung i a thih hi misual caah a si tiah zapi General Baptist pawl nih cun an rak pom i cuticun an rak i ṭhen. Calvin a chim rihmi cu biafang cu predestination timi biafang a hman. Predestination, predestine. Pathian nih a hlan kan in Sam Sam cauk chung Sam 51 chung fu 51 chung kan hmuhmi ka nu pawchung ka chuah hlan in ka sual cang timi David siangpahrang pa a rak chimmi bantuk khan a lak i Pathian nih hin tahchunhnak ah hi dirhmun ka dir khawh nakhnga ding caah hin Pathian nih a rak ka khaukhih cang, a rak ka timhpiak cang ti phun kha a si. Sihmanhsehlaw vawleicung minung hna nih kan sining aa khah lo cio tikah Calvin cawnpiaknak hi a dik lo, a hmaan lo tiah an rak ruah. Cun tuchun ah hlei in langhter ka duhmi cu cu Calvin cawnpiaknak nih vawleicung Khrihfabu kan tuanbia ah caan zeimawzat mission rian ṭuan kho loin a rak kan tuah. Cucu Calvin nih hitin a ti: Pathian Jesuh Khrih, Pathian Fapa Jesuh Khrih a thihnak cu a thih hnawhchan cu thimmi miphun ca lawngah a si caah nanmah le kanmah nih mission rian kan ṭuan a hau lo. Mission rian ṭuan cu Pathian mission rian cu Pathian rian a si. Nangmah le keimah mission kan ṭuannak nih hin Pathian i a mission rian ṭuannak tu dawnkhantu kan si tiah a rak cawnpiak hna. Cucaah 1600 in 1800 karlak ah kum 200 chung dengmang Khrihfa mi hna kan mission rianṭuannak hi a rak dir, a rak cawl kho lo. Cutuk tiang cun John Calvin nih hin Khrihfabu, Khrihfa mi hna cungah nawlngeihnak le influence a rak tuahnak kha a si. 1800 ah hin Khrihfabu dangdang le cun a hlei in Protestant Khrihfabu pawl nih Bible an hun rel ṭhan i Bible an lung a fian ning le Calvin cawnpiaknak kha an vun tahchunh tikah a si lo. Mission rian cu kanmah rian a si ti kha an thinlung chung a hung cuang. Mission rian cu Pathian rian a si ti ding a si lo. Pathian nih nanmah kanmah ṭuan ding ah a kan fialmi rian a si. Jesuh nih pei a zultu a cawnpiaknak kha van le vawlei i nawlngeihnak vialte keimah pek ka si cang. Cucaah va kal u, khuazakip ah thawngṭha va chim u. A zummi paohpaoh kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u. Cucu Pathian rian tiah kan ti awk a si lo. Kanmah Pathian nih a kan pekmi kanmah rian a si tiah kan cohlan ding a si ti lungfiannak an hun ngeih hnu ah Asia ram le Africa ram ah Baptist Khrihfabu nih missionary tampi an rak thlah hna. Cu ahcun Adoniram Judson aa tel, Kachin ram ah Kingkei te pawl an i tel, Laitlang ah Carson te nupa te hna a dangdang missionary tampi an hung phaknak kha a si. 1840 le 40 hrawnghrang ah hin America ah Baptist Khrihfabu karlak ah buainak a um. Cu buainak nih cun mission rianṭuannak kha caan zeimawzat kha a rak dirter. Cu buainak cu zeidah a si ti cun sal zuatnak kha a si. Thlanglei thlanglei Baptist pawl nih Southern Baptist pawl nih sal cu kan zuat ding a si, kan ngeih ding a si. An rak ti. Chaklei Baptist pawl nih a si lo. Pathian hmai ah minung hi kan i khat dih. Ahohmanh thleidannak um lo. Sal zuat cu kan ngol ding a si tiah fakpin an rak aupi ve. 1840 ah New York ah meeting an rak tuah. New York khuapi ah meeting an tuah. Asinain tlam an tlinh kho lo. 1844 ah meeting an rak tuah i cu lio Georgia meeting an rak tuah i cu Georgia peng i an rak tuahmi ahcun chaklei pawl delegate kuzale kha tam deuh an rat caah me an rak thlak i sal zuatnak hi Baptist Khrihfabu sinah um ti hlah seh cu an thi lai lo zungzal nunnak an ngei lai. Baptist Khrihfabu chungah ṭhennak a chuak i thlanglei cu Southern Baptist Convention tiah auh a rak si. Asinain chaklei cu American Baptist Mission Union tiah a rak um. An organization convention minpi hmanh ah khan mission timi kha Paoh cu an thi lai lo Cucaah zungzal Baptist Khrihfabu nunnak kan an dirhmun ngei ah hin lai. mission rian cu kan ṭuan lo awk a ṭha lo. Kan sining a si. Mirang nih being an ti. Cu kan sining, kan sinak hrimhrim hi mission rian a si. Zungzal nunnak an ngei lai. Cu mission rian ṭuannak ahcun Khoi ah hlaremh kan ngeih nak ngakchia thlu lo, upa thlu lo, tar thlu lo in anmah le an ngeihmi Khoi ah te hlaremh kan an ngeih nak thilri kha an rak thawh cio i 1845 Zungzal nunnak hrawng an ah ngei hin cun lai. an thawhmi tangka hi dollar 1000 hrawng a hung phan cang. Cu lio dollar cu man ngei tuk. Cuticun Khrihfabu thinlung chungah mission rianṭuan hi kan rian a si. Zeicaah? Pathian nih a fapa ngeihchunh te, a dawt tukmi a fapa ngeihchunh te hmanh sian loin a kan a kan dawtnak hi kannih nih zeitindah kan leh khawh lai? Zeitindah kan leh ve lai? A kan fialmi rian kan ṭuannak thawng hin Pathian dawtnak hi kan leh ve awk a si ti kha an rak i fian tuk caah mission rian cu Tipil Khrihfabu nih peh pehtlai tein an rak ṭuan i nihin ni ahcun kanmah Hakha khua hmanh ah hin Baptist Khrihfabu hi a bu in a Khrihfabu kan ti si ahcun bu 15 leng kan um cang. Baptist Khrihfabu lawng sila Baptist Khrihfabu in bu dang ah a ṭhialmi tampi an um rih. Kan sining taktak kan chim si ahcun kan dihlak Baptist Khrihfabu kan si. Kan hramthawk cu Baptist Khrihfabu in aa thawkmi kan si. Cucu khuazeika paoh ah kan chim ngammi bia a si. Nihin ni ah Pathian rianṭuannak caah tiin thaizing in Khrihfabu chungkhar nan dihlak sinah kan ra lai. Mission aa lukholh mission caah ar pakhat te hi kum khat ah ar pakhat te lawng a si. Maw ar pakhat te a si. Cu ar belte cu usa cet a si lo. Maw thaizing kan in hal hngami usa cet si lai lo. Cun A ta sa jet si fawn lai lo. Mah pawl kha cu mission kan rak thawk ka Hakha um rih lo. Mission rian kan rak thawk thongkhat le zakua le sawmkua le kum ruk ah hin Lai ar lawng a um. Lama. Lai ar cu atu ah man zet a si ti si ahcun thah cia in si cu a hme te man thongkul thongkhat thongkul thong hnih si. Khati khan cun na lungfiang lai ta ka ruah ko. Keimah zong ka lungfiang ngai. Pathian ca le Khrihfabu caah Pathian dawtnak, Pathian in a cung a ṭhatnak, Pathian in a cung a ngeihmi, an pekmi a vel le a thluachuah kha tuzan nan ṭin in va rel hmanh u. Zeitluk in dah a tam ti kha nan theih lai, kan theih lai. Our Daily Bread nifatin thlarau rawl ah an rak ṭialmi pakhat ka duh tukmi cu ngaknu no pawl nih mu ngaknu no ti tikah pa nih tel lo lama ngaknu no pawl nih cung kan fale tete cu Pathian a dawmi an si i who love God a ti Mirang nih Pathian a dawmi kan fale tete kha group an phuai i club an ti club an phuai i cu club min cu do without do without timi club an phuai. Cu club te cu tangka an i khol lengmang i anmah te cun mission rian an ṭuan. Hika lei ṭhutmi ka fale hna ka naule hna zong mission rian ṭuan khawh a si. Hi Khrihfabu kan rianṭuannak ah tampi nanmah hmang in thazaang hmuh khawh chuah khawh a si. Voikhat cu an club chung ahcun tangka an thaw i tangka cu an hun thaw cio mirum chungkhar nih dollar 100, dollar 200, dollar 300 an ṭheh. Asinain Marki an timi ngaknu te cu ngakchia nu te cu thawh awk a ngei lo. A lungre a thei tuk i inn cungah a kah i thla a cam. A ṭum i zeihmanh kha a lung a chuak hlei lo. Cu ahcun a khuk aa bil i thla a cam ṭhan. Cu thla a cam lioah a lung chungah a chuakmi cu tunai ka relmi Johan a ngan pathum a mele ruk kha a si. For God so loved the world. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te a pek ti kha a lung a chuak. Cu a lung a chuah lio ahcun a kehlei kut te kha a uico te nih a rak liah. A uico te nih khan a liah i eh uico pe ka ngeih ko hi ti. Ramdang i uico an dawt cu mu. Cheukhat nih cun cheukhat nih cun an va le an nupi le nak hmanh an dawt deuh ti awk si. Norway ram ahcun nu usa pek a si. Ngakchia a pathumnak ah uico si. Pa pawl hi cu a palinak dirhmun ah kan dir. Lainka kan i cit hmanh an uico kha an ṭhutter i kan i cu diar si ko. Cu tluk cun an uico hi an dawt. Nifatin te an kholh hna, an chawhpi hna, an vahpi hna. Cu a dawt tukmi a uico te kha anmah chungkhar sibawi nih cawk a duh hna. Mah kha vuk tiah lung a chuak. A uico te cu a lu te kha a muai i cu a thaizing ahcun sibawipa sin ahcun uico te cu a pek i dollar 50 a zuar. Cu 50 a zuarmi cu mission kuang ahcun a va thlak. A nuam tuk. Asinain inn a ṭin tikah a uico te kha a hmu ti lo i a lung a ṭha lo. Sibawipa nih a duh tukmi uico te a sin a phak tikah khan aa lawm tuk ve. Sihmanhsehlaw a lung chung khua a ruahmi cu zeicahdah Marki nih mah uico hi a ka zuarh hnga ti kha a si. A va kal i an innpa pawl kha a va hal hna. A halmi hna cu Marki nih uico na sin i a zuar hi tangka a herh tuk caah a si tiah an chim. Cu tangka cu zeizat dah a si, zeidah tuah a duh tiah a hal tikah a hawile he do without timi club mission rianṭuannak caah club an tuah i cuka ahcun rawn a duh theh a duh tiah an chim tikah a lung a ṭha lo tuk i a thaizing kha cu a uico te cu a va kal i a va put i Marki te inn ahcun a va chiah. Zingka a thawh tikah a uico te nih innka a rak kingh kha theih tik khan Marki cu aa lawm tuk a uico te cu a lak. A house or a laptop? Which one do you think is worth more? Well, definitely not the house because it not only costs Your practical Christianity has done more for me than any It's going to be sermon Foden that floats it in. And Rodri the. Foden scores! Foden's delivery, Rodri burst clear, the offside trap nowhere near, and it's his fifth of the season. And what a start for the Blues, 13th minute. Foden to the far side, Diaz helps it on, and Ake! Nathan Ake makes it two. Two goals from set pieces have undone Leeds, and the Blues are heading back to the top. And it's Ake and Rodri who've done it. Lovely ball by Ederson, chested on by Joao Cancelo, and suddenly Foden scampering through, and Jesus! 3-0, 3 points and 6 goals in a week for Gabriel Jesus. Well, the Blues have shown that they rise to every challenge. People wondered this game sandwiched in between the two Real Madrid games, would it be a problem? No such thing. Jesus, Sterling. Keeps on going. Sterling, was that a foul? Paul Tierney says no. Fernandinho! What a way to cap off another wonderful display. On the day he clocked up 260 Premier League appearances, the most by any Brazilian ever. He scores the fourth goal. The Blues top and clear at the top of the Premier League table. Fernandinho with a rasper, and the Blues have gone top again. Four more wins from the title. An chungkhar tein an um. Zeitluk in dah an caah khika va um khi a har. A lin, khua a lin, ral zong a tam. Sihmanhsehlaw Khrihfabu rian a si caah, Pathian rian a si caah tiin an zapi tein khika mun rian an ṭuan. Nangmah le keimah theng kan kal lai tik kan sawm hna lo. Khrihfabu zong kan in sawm hna lo. Kanmah pumpak theng kan kal khawh lo hmanh ah kan ngeihmi Pathian nih a kan pekmi chawva tel kha kal seh. Kan ngeihmi kan zuatmi kan ar pakhat te tal kha cu mission field ahcun kal seh. Cucu tipil Khrihfabu kan sinak, zumtu hna kan thinlung kan nunnak i Pathian nih sina seh ti a kan duhmi a kan cawnpiakmi cu a si ti keimah ka fian ning ka hmuh ning a si. Pathian rian kan ti tikah tampi a um. Mission rian kan ti tikah tampi a um. Tipil Khrihfabu nih mission rian kan ṭuan tikah Pathian bia lawng kan chim lo. Laitlang i missionary an rat tikah Pathian bia lawng an kan chim lo. Ngandamnak health lei an kan an kan tuahpiak, fimnak an kan tuahpiak. Ṭhanchonak phunphun an kan tuahpiak. Cu ṭhanchonak kan tuahnak ca le fimnak education le kan kalpi hna nak zongah hika i a ṭhumi ni nih a ra kho lomi zong kan dihlak kut chungah cu rian cu a um. Cucaah Pathian nih hin a kan fialmi rian zeidah a si? Zeicahdah Pathian nih nangmah le keimah he thengte a kan auh, a kan sawm, a kan thim? A fapa Jesuh Khrih nih zultu hna sinah a rak cahtakmi bia tlinter dingah thimmi fialmi kan si. Pathian nih cun a kan dawt tuk cu. A fapa ngeihchun te kha a kan pek cu. Cu a fapa ngeihchun zong nih zeitluk in dah a kan dawt? A nunnak pek tiang a kan dawt cu. Cu dawtnak cu nang nih kei nih zeitindah kan lehrulh lai? Thaizing in hmaizarh chung in Khrihfabu chung kan rak phaknak ah chungkhar in nan muisam kha Pathian nan zumhnak le Khrih zeitluk in Pathian thluachuah a rel zia nan thiam ti kha nan tuahsernak in a lang te lai. Marki nih cun tangka fang a ngei lo nain a ngeihmi a uico te kha a zuar i Pathian sinah mission rianṭuannak caah thawhlawm a pek. Pathian nih a kan pekmi thluachuah vialte kha a relzia thiam hna usih law kan nun chungah a kan fialmi rian hi zeimaw te tel a hme te tel a tuah khomi zumtu Khrihfabu si hram usih ti kha sawm kan duh hna. Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh.